Kolleksiya bar edi. Bu em maramalar, em em süslegen marama, şerbenti ve bu şeyler, er şey qız balanıñ elinen edi. Doquz yaşından başlap endi nağışqa Hatice, sende öyle futbolka bar, Hatice. Öyle bir acayip adetimiz bar edi, qız, yigit qıznen tanış olğanda, onıñ ayağınıñ tübüne nağışlanmağan yavluq taşlay edi. Hatice, sende Eger qız razı olsa, bu yavluqnı köterip, onı nağışlap saibisine qaytara edi. Ve böyleliknen İnsanlar acayip Gülhan güzel dülber, Soradıñız ne vaqıttan kontsert o? Ha? Sıranağada ne vaqıt yeni kontsert çıqacaq varacamız Bu siz? mevzuda pek çoq şeyler, Ne, ne material vaqıt rast kontsert ketirmek yeni o? mümkün. Bu qızlar O. nağış nağışlay, yaresine bağışlay. Varıñız Batut'a, varıñ. Acayip türkümiz bar ve bu türkümiz Ha bu bugün qave de işleri. bugün yaşamaqta. Kostümimizge keçecek olsaq, kostümimiz de pek dülber, acayip, pek zengin, çünki evel-ezelden başta öyle bir ne ibare bar edi, insanğa post kiydirgende başta onıñ Sesleri urbasını çıqarsın. seçmek kerek ediler. Onıñ içün qırımtatar urbası, kostümi çoq zengin, çoq nağışlanğan ve çoq manalı edi. Asıl, evelde insandan soramay ediler, onıñ statusını, kostümine baqıp, o aqqında çoq malümat ala bile ediñiz. Ve üçünci kitapımız bu Qırımtatarlar cenk iştirakçileri. Bu saifede, bu tarih saifemizde daa pek çoq talil etilmegen şeyler ve bu katalogımızda biz qırımtatarlarnıñ cenk iştirakçileriniñ qaramanlarımıznı köre bilemiz. Mında pek çoq vesiqalar, qorantalarınen qonuştıq ve Asıl da qaramanlarımıznıñ ömür faaliyetini güzel ögrenip, böyle kitap bastırmağa imkânımız peyda oldı. Bu kataloglarda taqdim etilgen eksponatlar çoq vaqıt devamında toplanıldı. O, siziñ kollektsiyañızda. Bu müzeyimizniñ defterleri ve bizim kollektsiyamız asıl da tarihke baracaq olsaq, bir defterli yaşağımız Abdulhamit Umerov nede Qatarman konferansiye olıp çalıştı. Olar bekleyler daa sen, olar isteyler, añlaysıñmı? Girihanı baqal balabanı quvançıq ezmesin. Girihanı ezmesinler o küçücükten. Oho! Yavaş Girihanı ezmeyin sama. У тебя? Ustalarımızğa da, asıl da milletimizge bir qullanma nümünedir. Ekinci kitap, üçünci kitabıñız, bu Ekinci cian cenkine bağışlanğan kitap. O da katalog ve albom kibi, e? Anda fotolar barmı? Mına bu fotolar aqqında. Anda er bir qaraman aqqında böyle bir bu künge qadar tolusınen bir malümat ve bu anda qullanılğan vesiqalar, bular müzey. Oldı, Elmaz? Aytın. Yavaş, Hatice. Elmaz, sen endi bu tarafa, öyle qızım? Elmaz, qandasıñ? Kel bu tarafta, atla. Kel bu tarafta. Toplay ve şunı da qayd etmege isteyim ki, bu şeyler, bu eşyalar vatandaşlarımız kibi sürgünlikte oldılar ve olar da vatandaşlarımız kibi öz Vatanına qaytmağa imkânı oldı. Onıñ içün bu şeylerni mıtlaqnen er birimiz öz közümiznen körmek kerekmiz. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız, Ayşe hanım. Müzeyimizge bizden bahşış qoşqanıñız içün çoq sağ oluñız. Ya bu parmaqlardan istedik. Yoq, olar bizde bar. A bu var parmaqlar? Kerekmi? Yoq. Sen baq ne yoq. Köremiz ki, şimdi sanada qırımtatar müzey öz kitabını, öz kitaplarını taqdim etti. Şimdi ise menim yanımda ürmetli Enise oca, o da Fidançıq balalar merkezi adından bugün bir kitapnı taqdim etti. Selâm aleyküm, Enise hanım. Selâm, Gülzar hanım. Enise hanım, bugün nasıl kitapnı taqdim ettiñiz? Bloknotlar öyleli. Aha, aha. Ha, bu ablezi ibareler biz böyle aytamız. Bugün birinci kere biz onı qırımtatar tiline tercime etip taqdim ettik. Kitap meraqlı, içinde bütün resimlerni bizim Fidançıqnıñ balaları resim ettiler ve mında boyama kitabı da bar. Onıñ içün bu kitapnı biz bugün memnüniyetle ekinci qırımtatar yarmalığında taqdim ettik. Maşallah, ya siz de yarmalıqtan duyğularıñız nasıl? Yarmalıq qırımtatar halqınıñ yaşayışında bir önemli bir yer tutmaqta. Çünki halqımız içün bu bayram. Ve mında er bir teşkilât öz mahsulını, öz produktını taqdim ete, kimseden bir şey beklemey. Bir sıra teşkilâtlar ana tilimizde kitaplarını bugün taqdim eteler ve ana tili oğrunda küreşte öz issesini qoşalar. Çoq sağ oluñız, Biz size daa bir kere qayd etmege isteymiz, bizim yarmalığımız Yeşil Ada banket salonında keçe. Onıñ içün siz de bizge qoşulıñız, bizge keliñiz. Em de keliñiz şimdi bu kün nasıl keçti, Şimdi toqta baqayıq. kiçkene bir video levhanı seyir eteyik. Şimdi baqayım ne bar. Рождению своего языка, своей культуры. И что самое важное. Naza, bunı çoqtan isterim men, baq, a bu boyalav kitapçığı. Nazlı, bu qartbabanıñ kitabı. Şimdi bir daha çık, bir daha çık. Nu, kel, nu da alayıq, ne qadar onıñ fiyatı. Aldın? Naza, bunı alayıq, a bile boyalav kitapçığı. Men pek sevem, çünki bu bizim neler, baq nasıl dülber öyle. Artta gösterir resimler, nas kerek ya doğrulama. Amma kerek buları aşqıma, yavaşçıqtan dülber boyalamaya kerek. Yoq, no, no, o boyalamaq içün degil, amma. A bu anramen. Ana, biz bunı bir de yapardıq, men unutmadım. Bir de bunı da biz yapardıq. Kerek. Ber baqayım, Girihan. Ayneci tilki öyle, qızım? Babañ, qarbabası öyle? Yine, a, eki dene bir soylar öyle? A bu qaçtan a bu? Ayneci tilki? 150. A, a bunı? 300. Yavaş, yavaş, yavaş. Tiemens bir şey. Girihan, Tiemens, yavaş. Выдавать какой-то импульс, на этом импульсе собирать энергии знатоков в разных областях. Nu, işte qartbabañ, babañ alır, evde baqarsıñ sen, e? Скорее всего, это будет тот мосточек из вчерашнего в сегодняшний день. Ana, baq nasıl dülber yastıçıq. Это подчеркивание какими-то песнями, Nasıl dülber, nasıl бабочка. Есть стихи, которые написаны именно в этой парке. Это четыре Это у нас анчер. которые мы преднамеренно выбрали, чтобы показать, что мы Nazlı, sen nasıl saysın? от всех политических Hadi девочка. не такие, какие мы были позавчера, вчера, такими, я надеюсь, мы будем завтра. И это крымско-татарский язык, потому что сегодня я.